Y cyfle ola dos bosib, a Turner i fyny o'r cefn, nôl gan Arneson. Arneson eto! Oh my God! Gol i Aberystwyth! O'r gol geidwan i Matthew Turner sydd wedi sicrhau pwynt i Aberystwyth. O, allwch chi ma credu'r peth yn hyn. Drychwch ar y golygfeydd, y gwyn gan Radcliffe, gorfoledd i Anthony Williams. Pwynt gwerthfawr, pwynt anhygoel i Aberystwyth. Wow, wow, wow! Sbïa, gwiriad, a sbïa bwys i Sgorio! Y golwr yn cael y cyffyrddiad bychan, fatha bod o'n ymwysodwr yn just anwesu i heibio'r golwr. Radcliffe yn y gol, Turner yn neud, ydych asio mae siapau gorff, mae'r botiau draed y gom. A mae o'n, hei, na chdi glinigol. Drychwch ar ymateb cefnogwyr Aberystwyth. Fe wedon ni pa mor pwysig oedd pwynt, ydy'r pwynt yma ym Pontypridd yn mynd i sicrhau bod Aberystwyth gobeithio yn aros yn uwch gyngrau'r Cymru. Matthew Turner, sa'n credu bod e'n gallu credu i hunan i fod e wedi sgorio